La cumbia de los efectos poderosos. Dale, dale. Viene sabroso. La cumbia perrona. Esta noche para el ingeniero. El famosísimo Peña. El ingeniero en sistemas. Dímelo, dímelo. Así se baila perrón. Se baila perrón. Cumbia perrona. Esta noche el 54 en acción. Súbele bonito, que suene, que suene. Viene sabroso. Ándale. Para que lo baile la gente de Facebook. La gente de Facebook. Dímelo. Wow. Escúchalo. La gente de Provincia de Obregón. Dale. Viene. La cumbia de los efectos poderosos. Esta noche para el niño verde. Niño guacamole. Niño guacamole. Toda la perra vida. Cálmate, Caribe. Siempre con el 54. Estamos comenzando. Está sintonizando a Publicidades Peña. Viene bonito. Suénale. Dale. Viene tu sabor. Sabroso. Dale. ¿Quién toca? Estudio 54. Los efectos poderosos. Todas mis niñas que me acompañan hoy. Saludcita de la buena. ¿Quiere? Una cumbia perrona. Sácate el de la América. Sácate el de la América. Guácala. De las cumbias. Con sabor. Y los pitufos. Que salgan los pitufos. Ándale, mi ingeniero. Dale. Tac. Cálmate, pirata. Parezco pirata. Vamos a bailar. Y todos. Pista llena. Esa noche, a 4 voces, grandes amigos de Estudio 54. Nuestros grandes amigos, Sonido Impredecible, Julito Mix, Chuchito Mix. Hoy el grandes amigos de Publicidades Peña. Está sintonizando a dice? Publicidades Peña. Vamos a ponerles amor. Ha llegado toda mi gente de Nativitas. Ya nos acompañan todos los bopos. Toda mi gente de Ojo de Agua. Hoy aquí en Nativitas. Sí, señor. Ya la está bailando tus grandes amigos. Ya nos acompañan todos los famosos. Esos pitufos. Ya pensé de hoy. Viene la presencia. Para que le echen sabor. El sonido impredecible. Toda mi gente de Acapulco Hidalgo. Échale sabor. Desde la ciudad de los vientos.
viene con sabor. Esta noche ya llegó toda la gente de ojo de agua. Mi compadre Chuchito Mix, el estudio 54, el Hellboy y toda la banda. Viene con sabor para publicidad Peña. Esta noche ya presente. Viene que bonito, bonito, bonito. Viene con sabor. Esta noche dice la organización Pitufos. Ya los bautizamos los Pitufos. La organización Pitufos ya presente. La gente de Nativitas. Esta noche viene mi compadre, el famoso Hellboy. Esta noche ¿Cómo te enseñaré? Venga la cumbia sabrosa ya. Venga para el 54. ¿Eres tú mi rey? Sí, no, sí. Venga para la carita chapa. Venga para mi compadre el Peña. Ya no soy compadre, no soy impredecible. Toda la banda. Venga. Y ahora sí, que suene toda la bandera con las manos en el aire, que suene bien perrón, venga bien perrón. ¡Wow! Venga la cumbia. Venga por el famoso Peña. Y ahora sí que se venga el 54. Sí, no, sí. Mueve la pancita, mi rey. óyelo, una cumbia perrona para mi carnalito. Publicidades Peña. En este su evento, en este su recibimiento, el ingeniero Peña. ¡Ándale! ¡Báilalo sabroso! La cumbia de la medusa. ¡Ah! ¡Qué sabor! Hasta Chicago. Toda mi perra mi perra banda. Allá en Nueva York, Los Ángeles, California, Las Vegas, Nevada. Dímelo, dímelo. Viene con sabor, ¿eh? Viene el niño. El famoso Chuchito Mix. En esa noche, la cumbia de la medusa. ¡Échale bonito! ¡Vamos a ponerle sabor! Esta noche ya nos acompaña la banda. Toda mi gente ya presente soy. Mi gente de Nativitas. Ya nos acompaña mi canal el B8. Toda mi gente de Pachuquita la Bella. Airosa, donde se baila y se goza. Todos los grandes amigos, compañeros de trabajo. Hoy en las cámaras oficiales de Publicidades Peña. Como dice, échale bonito, bonito. Que llore, que llore, que llore, que llore. Ya nos acompaña todas las chicas hermosas hoy. Nuestros grandes amigos. El sonido impredecible. Toda mi gente, la presente soy. El famoso que voy. En el mundo mágico estudio 54, Joel Mix. El fantasmita, sí señor, Chuchito Mix. Para toda la banda. Ya nos acompaña toda la DHP. Toda mi gente de Esmigilpan, Hidalgo. De la ciudad de los balnearios. Toda DHP. Échale cachito bonito. Viene la presencia. El sonido impredecible. ¿Cómo dice? Viene con ritmo, viene con sabor. Esta noche ya llegaron mis chamacos. La organización Casi Guapos Forever y Vidilla Miret. Todos los chicos sonideros. Santiago de Araya. Nos vemos en González Ortega con toda la banda. Próximamente viene el aniversario de Publicidades Peña. Toda la perra vida. Siempre para siempre con la fuerza JB. Actopan Hidalgo. Viene para mi compadre, el famoso Hellboy. Véngase, compadre. Échense otro cachito, perro. Viene como dice André. Viene con sabor, dice la cumbia. Que nos acompañan mis chamacos. Que llegaron todos los Galaxy Plus 18. La banda de San Antonio va. Venga para mí, chicos, los chicos destructores.
ese Dini, el famoso Ojos, ese Pato Cuacuac. Venga la banda, venga la cumbia, venga la cumbia, venga la cumbia. Ahí les va. Viene por el famoso Peña, toda la banda. Esta noche nativitas. Ya llegó el 54. El Chuchito Mix, el impredecible. Y de metiche como siempre. Ese Wilito Mix, el Hellboy. Y ahora sí, y ahora sí, y ahora sí. Que se venga la pancita sabrosa de atender vicio. ¿Otra vez? Venga la copia. Venga para el famoso estudio 54. Ahí les da, ahí les da, ahí les da. Ahí les va. Se va la medusa. Se va la medusa. La cumbia de la medusa. Se va el éxito. ¡Wow! ¡Wow! Viene. Oye, qué sabor. Esta noche para Publicidades Peña. Toda la pandilla. Nativitas y los famosos pitufos ya presentes hoy. Próximo quinto aniversario de Publicidades Peña. Nativitas Hidalgo. La presencia de Mr. Chucky. Estudio 54, la voz revolucionaria. Chuchito Mix. Impredecible, universal, fantasioso. Y los puñales. Puro de tipa, güey. El Chucky y el huevo. ¿No? ¿Ese güey no era el pitufo? Ah, chinga, pendejo yo. Ya nos acompañan los amigos de Publicidades Peña. Allá nos vemos en su quinto aniversario, sí señor. Primeramente Dios. Nativitas. Ya nos acompaña la banda. Llegaron todos los bofos y gente de Ojos de Agua. Sí, carnalito el Edu. Ya nos acompaña el famoso B8. Está sintonizando a Publicidades Peña. ¿Cómo dice? Una de las cumbias que escuchamos allá en Zacatán de las Manzanas. Ahora con el Chuchito Mix. Ese Negrito Fox. Todo mi gente. Ya nos acompaña la banda. Todo mi gente de las vidas. Mi canalito Publicidad de Peña. Ya presentes hoy. Hoy desde sus oficinas. Mix Chuchitos. Ya nos acompaña el famoso B8. Llegó la gente de Tepa. San Juanito Tepayor. Ya nos acompaña el famoso patrón. El amor. Ya veces de sol. Todos mis carnales. Porque ellos son puro chito de corazón. Ese patrón y el amor. Los de mi gente de nativitas. ¿Cómo se llama la canción? Cumbia del Papo 5. Último cachito bonito. Agoniza. Ya te va la cumbia. Todos los grandes amigos, compañeros de trabajo, así es como estamos al inicio. Hoy en este bonito programa, con mi gran amigo, Publicidad de Peña. Escuchó lo bonito. Mix Chuchitos. El mundo mágico.
o el Mix Estudio 54. La cornisa. Uy, le dice, bueno. Sale, pues damas y caballeros, vamos a checar este tema sabroso para toda la banda, sí señor, para los que nos acompañen en esta ocasión. Así es que para que no se vaya mi compadrito, el famoso Joel Mix, porque se lo va a chingar con nosotros, el famoso impredecible Chuchito Mix. Toda la banda queremos que se lo lleven grabado en esta ocasión, para que se lo lleve mi compadre, el famoso Peña, sí señor. ¿Otra vez qué? ¿Otra vez te vas a poner borracho? Neta me cae. Wilito Mix. La voz. Vámonos a la música, señores. Y ahora sí, venga, sale, como dice el pirata. ¡Guau! Y ahora sí, para quien lo grabe el famoso Peña. Sí, a ver, aviéntate el paso del Simi. Sale. Venga la cumbia. Venga la cumbia. Sí, no, sí. Wilito Mix. La voz del barrio. Está sintonizando a Publicidades Peña. Porque lo de moda ahora es toda la bandera cumbiambera, sonidera, tequilera, quien la baila, quien la goza y en la pista la destroza. Ándale, ándale 54. Venga la cumbia, venga la cumbia, venga la cumbia. Sí, no, sí. Ya nos acompañan mis ahijados, todos los Galaxies Plus 18. La banda de San Antonio Abad. Esta noche de la Olvera Nativitas. Venga la cumbia, venga la cumbia, venga la cumbia. Sale. Y ahora sí, que se venga el 54, papá. Oh my God. Báilalo, gózalo, báilalo, gózalo. Oye, qué perrón. Voy con toda la bandera. Nativitas. En esta festividad tan importante de mi carnalito, Publicidades Peña. Gracias, que el boy. Wilito Mix. Dale. La cumbia de las palomitas de maíz. Báilalo. Y que baile el bocho. Ah, no se lo vino, güey. No vino el bocho. Vino. El Chuchito Mix. Dale. El famoso tú y toda la pandilla. Allá. Ojo de agua. Súbele, papá. Súbele, papá. Dímelo bonito. Siempre con el 54. Hellboy. Impredecible. Y mi carnalito Chuchito Mix. Esa noche con sabor. Díselo. Wilito Mix. La voz del barrio. Venga. Y ahora sí, ¿dónde está el Chuchito? A ver. Sale. Sale. Para que lo baile el Peña. Hoy en su canal de YouTube. Que se venga Chuchito. Sí, no, sí. ¡Guau! Oye, ¿cómo dice? Vamos a bailar sabroso. Toda mi gente de Nativitas. Hoy con mi gran amigo Publicidad de Peña. Hoy con la esencia, el sonido Game Boys. El mundo mágico o el mix. La presencia del sonido impredecible, el Chuchito Mix. Ya nos acompaña mi gran amigo Publicidad de Peña. Hoy con toda mi gente de Nativitas, todos los popos. Llegó mi gente de Ojo de Agua, el Edu. Toda la banda de Pachuca, el famoso B8. El Cienabor, el Pantro. Llegó mi gente de Nativitas, sí señor. Regresamos en el quinto aniversario de Publicidad de Peña. Todo confirmado. Viene la presencia. El sonido impredecible. Échale sabroso. Como dice. Échale bonito. Viene el sonido impredecible. Échale sabor. El sonido impredecible. Vamos a bailar. Viene bonito. Esta noche, toda la banda. El 54, Hellboys. Y mi carnalito, Chuchito Mix.
Ya presente mi compadre, Publicidades Peña. Esta noche, allá nos vemos. Este 12 de mayo, la gente de mi compadre, Sonido Yambao, el Sonido Casanguero, el Gansito Mix, el Internacional y su servilleta. Allá nos vemos. Viene qué bonito, bonito, bonito. Viene mi compadre Hellboys esta noche a ponerle ritmo y sabor. Venga la cumbia, venga la cumbia, venga la cumbia. Y ahora sí, al grito de guerra, papá. Hellboys, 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 Hellboys. ¡Wow! Venga la cumbia, para que se la lleve el Peña. Órale. Y se ya nos acompañan todos los chocodestructores. Venga para el famoso Nini. Ese ojos de ese pato cuacuac. Todas las chicas destructoras. Ya llegó Doña Romis. Ese Ivonne la vale. Esa Manila dame del Toñito. Siempre lo manda de cacho acompañándonos, gracias. Échale su hilo madrazo de putazo. Oh my God. Abuelito Mix, la voz del barrio. Venga la comida. Hoy aquí en las instalaciones del Peña. Venga. Y se venga para la bandera. Vienen los saludos para Doña Flor. El famoso el ingeniero Lalito. Toda la banda de El Arenal. Hoy con la bestia. Esta noche con la bestia del Arenal. Sonido Hellboy. Sí, señor. Venga la comida, venga la comida, venga la comida. Y dice luces arriba, luces abajo. Felicidades por tu pinche hermoso trabajo. Ya nos acompaña los vatos locos, la gente de Cochichí. Esta noche, venga para el 54. Que se deje venir, que se traslade mejor. Sí, no, sí. Órale. Viene Joel Mix. Viene Estudio 54. Órale, venga Estudio 54. Sale, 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 sale. Vienen las palomitas de maíz. Súbele al sabor niño. Muchas gracias a mi carnalito. Publicidades Peña. Un abrazo para ti. El sonido impredecible. Chuchito Mix. DJ Wilito Mix. Hellboy. A nuestro ingeniero de sonido, muy gracias, hermano. Ya nos vamos. Últimos temas de la noche. Aquí nos vemos. Chucky, Mr. Chucky. La voz revolucionaria. Estudio 54. Impredecible. Chuchito Mix. Y los gemelos Chester. Aquí nos vemos. Próximamente. Quinto aniversario de mi compadrito. Publicidades Peña. El ingeniero. Ya nos vamos, Hellboy. Gracias, viejo chulo. Nos despedimos de ustedes. De las palomitas de maíz. Hasta la próxima. Gracias. Ya sea, ya sea, ya sea. Venga la cumbia. Y se venga para todos los chocodestructores. Todos mis chocodiablitos. Ese cuervo lo vamos a metro y medio. Sí, señores, nos acompaña el link Lalito para Doña Flor. Toda la banda del Arenal. Venga para el famoso Juan Ramírez. Sí, no, sí. Oigan, se caramba de putazo. Que se, que se, que se, que se, que se. Venga la cumbia sabrosa. Hasta ahí nos quedamos, los caballeros. En esta ocasión, para toda la banda que nos acompaña hoy en este bonito programa. Muchas gracias.